Senior Wow aallarteqqippunga aasiit, malinnaalluarisi. Yes, kiisami. Kingullermik naapippagut Adam Ivan Lukas Christian Markus Lyberth healerisartoq. Taanna takoqqittussaavarput, kisianni aamma Kaapa Qajasa Live-iminngaanniit aamma naapipparput. Taannappaa. Taanna hun qassit kiiluugaluarput katassimanga? 90. 90 kilo kakkaak. Immaqa aamma malittaleraanni. Tassa Qajasa Live-itoraanigooq. Ii. Taama Qillaq. Qillannguaq, kisiannigooq Qillaq. Qillannguaq. Taanna immikkuullareqaa aamma. Cinco de Mayo, maajip tallimaanigooq inueqarami. Ullumikkut taakkua naapeqqilaassavagut sussappammita. Siullermik, kingullermik ila Adam Ivan pissanganarsoortoq naammassigami. Kaersersuarlu. Tupannaasattaqattaarnermut takanani. Uanga ataasiaannaq tupappunga. Isiginnaarakku. Sortaani. Allaffeeqqamiit tassani. Naa. Quersuleriasaarama tupannartorujussuarmik. Ja. Aamma anaanaartileriasaarama ersinaqaaq. Uanga quilertallunga taanna upperivallaarnanga kisianni upperillugu ersinaasalluni, quilertanaasalluni. Ullumikkut aamma takananeeqqittussaavugut. Adam Ivan Lukas Christian Markus Lyberth. Massakkumiit sumut killippa malinnaaffigilaariarsiuk. Ai, KNR. Maaniuna ilinniarfissuarmi atuartuusugut malussartaratta napparsimavitoqqami. Malussarfiunerpaasartut ilaanniippugut napparsimavitoqqami. Orninneqartarpunga. Toqunikut nunaannukartarpugut. Adam Ivan susutinuna? Ikia, anaana. Adam Ivan ajunngilatit? Susoqartoruna? Naamaqqillaarparput pigungaarluta. Adam Ivan? Nakorsaq, qallunaaq, tunillanneqarsimasoq, peqqissaaniarluni. Uaniippoq aajuna. Qallunaatunut oqaluppit? Peqqissaannakorsaq. Tikkuartinnarpoq taagunga tassa. Takussutissan. Hans Egedep takussutissan. Hans Egede takussutissaa susoq? Maani Inuit Nunaanni. Qallunaajusimavoq taanna. Torben. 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 Adam Ivan, ilinniartut oqaatigivaat malissartarlutit assigiinngitsunik. Illit malissaatigisartagait arlaannik malugisinnaavigit suusinnaanersut? Taamanikkut kananiissimavoq. Saqunngerlungalu orninniarpara. Nakkakattarniaqina? Tassa malugisinnaavara, malugisinnaagakku. Telefoneqarnikuusimavoq maani arlaanni. Kisianni uunga aqquneqarpunga. Uani. Telefoneq sianertarsimavoq anersaat ikioqqullutik taamanikkut nalugallaramikku nunarsuatsinniittut maani Inuit Nunaanni. Tassa oqaatigisinnaavara tassa ilinniartut saaffiginnissutaat ilagigamik massakkut telefoni qangarpalittoq sianertarnera. Soorlumi Aatarmik Ivannik paasigaa. Qaat. Susoqarpa? Kananiffaarik atitsinni. Takananiippoq. Malugeqqusarput ilaannikkut tarnit. Malugeqqusaartarput. Ikioqqugaangamik. Orninneqaqqullutik. Amerlasuut kananiittut. Nilliapput suli. Kanunngeqquneqaraluarpunga assut. Nutsuarpaannga. Takanunngarusuppit? Aggerpunga, aggerpunga. Aatarmik Ivan. Aatarmik Ivan. Aatarmik Ivan. Aatarmik Ivan. Kaa ilumoortumik ersinarsuaarpoq. Kiileriliarluni kaa. Nalinga napparsimavitoqaaseq soorlu malissarfigineqartarpoq. Uu! Illit qanissaalerpit taakaniittoq? Uanga upperinnginnak ersinanngillat. Sallat, iluami. Ilumoorpunga. Ersinavianngitsoq takananiikku inikisi. Kiilerimi. Aamma ersilaassaanga. Ersinartigisarmi. Ersitoqaativi. Tassani afsnit siullermik maluginnginnassu. Takanungaqqusaanngilagut, takanungaqqusaanngilagut. Ii, ilumoortut. Uanga nammineerlunga ilaa tassani nalunngilaamma. Imaat. Namminersigaarami takanungassanngilagut. Aamma ila illit ersituusaraavit ilumoortut. Ilaannikkut ulloqartarpunga ersilaarlunga. Qajaasa Live, sunami taava tassa taanna inooriaaseq peqqinnarnerusoq. Taakku aamma atortarussiit sanigorsinnaavusi, arlaatigut. Ja? Immaqa misilikkaanni. Uanga eqqarsarpunga aasami Qajaasannik katersissallugu. Kingullermik mellemmåltidiliortupilorujussuuvoq Kaapa. Ullumikkumit suliussava? Soorlumi ullaakkorsiutit. Ullaakkorsiutit. Ullaakkorsiutit qaqugukkumiit piareersarneqartarpat. Takulaartigu. Illit uanga 180% Qajaasa Live. Ullumikkut unnuk manna takutilaarusuppara. Qanoq ililluni ullaakkorsiutiliortoqarsinnaanersoq Qajaasa Live atorlugu. Soorunami Qajaasa Live sanassagaanni unnuiseqqaarlugit ullaakkorsiutiliat mamarnerpaasarput. Aamma ullaakkut ulapittuuguit aamma piffissaqarfigisinnaavutit imminnut unnukkut ullaakkorsiutissatit sanareernissaannut. Aallartivinnginnitsinni takuteqqaalaarusuppara inuinnaat nalinginnaasut, tassa ilissi ukua ullaakkorsiutit inuussutissartaqarpianngitsut uerinartortallit suut nerisarnerisi. Tassa aajukua pisiniarfinni pisiarineqartartut nalinginnaasut ullaakkorsiutit inuussutissartaqanngillat aamma innersuutigerusunngilakka puallarnartorujussuupput, eqiasunnartorujussuullutillu. Taakkua igillugit. Ulloq inuunerlu peqqinnartoq qinernikuuara, taamaalillunga tassa ulluinnarsiutigilernikuuara inooriaaserilernikuullugulu Qajaasa Live. Qajaasa Live sumulluunniit atorneqarsinnaapput, allattoqarpoq. Qilaaritsi. Hej, Qajaasat Live-imik pisisinnaavunga. Ilaana tassa Qajaasa Live-imik pisiniartoqartuaannarpoq, aamma innersuutigerusuppara inuiaqatigiinni kikkunnulluunniit inuinnarnut ilissinnut aamma. Una atulissagissi Qajaasa Live. Pissarsiarineqarsinnaavoq ullaakkut ulloqeqqanut unnukkut nerisassiutit atorneqarsinnaavoq. Massakkut unnummat innannginninni aqagu ullaakkut iteruma nerisassara piareersariga takutilaarusuppara. Ullaakkorsiutiliassannullu Qajaasa Live ullaakkorsiummik atussavara mannik Mannik nalinginnaasuunngilaq. Tassa ukua piniartakkakka Mexicominngaanneersuupput. Manniit Mexicominngaanneersut tassa kukkukuut sumi tamaaninngaanneersut, tassa mattussaagit sumi tamaaninngaanneersut, taakkua mamarnerpaasarput, taakku tassa ulloq unnuarlu aamma seqinerfigitillutillu pisaramik kajortuupput. Ukua manniit peqqinnanngitsut tassa qaqortuupput, taakkualu isumaqarpunga ilissi attoqqissanngikkisi. Mannik ataaseq atussavara. Soorunami aamma Qajaasa Live. Kokosolie atussavara. Taanna sumulluunniit atorneqarsinnaagami. Ullaakkut friskersuaq iipileq ilivitsoq affaannaa atorumaarparput. Soorunami aamma ukua aamma knækbrødit aamma atorneqarsinnaapput. Minnerunngitsumik naggasiutigisoraannarpakka ukua chiafrønnguit. Nå, aallartiinnariarta siullermik mannik. Mannik. Taava iipileq. Tassa manniup proteinertai aamma nujanut iluaqutaasinnaasarput. Mannik. Iipileq. Taava soorunami qaqortariat ukua atortarpakka inuussutissartaqarluarmata aamma. Kaasarfinnittuuteqartuaannarpunga qaqortariat. Taakku atorluarneqarsinnaapput. Kokosolie. Tamatigut sunilluunniit atortaruk. Kokosolie. Sumulluunniit atorneqarsinnaavoq. Aammalu. Qajaasa Live-imi pingaarnerpaat atortakkami appaat tassaavoq nammineerlunga una. Qajaasa Live akuutissaq. Taannalu ullaakkorsiutinik ingattarserpallaarneq ajorpara pissutigalugu inuussutissaqareeqimmata Mexicormiut mannianinngaanneersut proteinit. Annertunngikkaluamik. Op, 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 op. Taamaalaarlunga tassa. Ai, puiungajappakka uka. Knækbrød. Ilivitsoq. Ingasanaarnagu unnukkut sininninni tassa køleskabimiinneranni ukua Qajaasa Live ullaakkorsiutit proteini sulipiloortarput. Taamatut aasiit 8 minutsit ingerlaterujussuarput. Ukua knækbrødertai aserorteraangamik sivisulaartaramik akulerunnissaat kokosoliemut Qajaasa pulverinullu, minnerunngitsumillu una akuutissaq pingaarnerpaatut tulliat Qajaasamut. Tassa 8 minutsit ingerlarujussaaq, takutilaarsinnaavara utaqqiisaa una aasaq naasortakkami ilaat, tassa Qajaasat nalinginnaasut naasut akuullugit naatinnikuuakka, aasarulu amerlasoorujussuanngorlutik naasimanissaat qularinngilara, taamaalillutik Qajaasa pulver, Qajaasa Live amerlasuut tuniniaqqissinnaanngussavakka. Ja, 8 minutsiliivippoq. Aap, tassa 8 minutsereermat. Qajaasa ullaakkorsiutit takulaariartigit qanoq peqqinnartigalutillu mamarunartiginerat. Tassa aajuna imerpalalaaraluarluni ilusissani aamma tigussavaa unnugu køleskabimiinnermini. Una mamarunarnerpaanngorluni piareersaa. Naammassinnginnitsinni oqaatigilaarusuppara innannginnissinni 1 literimik imertassaasi. Ullormut 5 liter imerluartassavarput nunatsinni. Silaannaq panertorujussuuvoq innersuutigerusuppara. Ullormut minnerpaamik imaattut qulit, tassa halv literit qulit, 5 liter imertassagisi. Una tassa piareerpoq. Qajaasa Morgenmad sinilluarina. Aqagulu ullaakkut iteruit eqqaamallugu illit ulloq namminerpigaat. Imaallaat paasisarput tassa ulloq nammineq pigigipput. Ilumut kaappappaajo. Ilumut. Unnuk innalinnginnermi piareersareerlugu illit akersuutissat. Illit taamaattarpa? Naa, immaqa kisianni misilittariaqassavara, aamma tusaamaneq, 3 ugers challenge-eqartarpoq. Sumi? Ullut 21 Qajasa Live-ituunnavikkaanni sanigulaartoqarsinnaalluni. Immaqa 50 kilo katassaagaluarparput. Takorluullaarpoq 50 kilo katakkit. Katri! Akisuarsuaq. Aamma. Ai. Maanna napparsimmaviinnassavarput. Nå, postkassi suli allattoqanngilaq. Ja, allassinnaavusi Senior Wowimut, taava tassuunaluunniit allaaserisinnaarsi atuarumaarparput. Tassa uunga allattoqarsinnaavoq. Wow Wow aajusaq KNR.gl. Allanniaritsi. E-mailersinnaavusi uunga apuuttarumaarput taava atuartarumaarpagut. Nuannerunaqaaq soorlu aamma sineriamminngaanniit allagarsilaarluni. Sunaluunniit. Pulaartoqalaarniassavat aamma ullut arlaanni. Imaattoq. Kaapa. Takoreeriartigu massakkut Qillannguaq. Kingullermik assut imminut ilisaritilluarpoq. Ja. Takujuminarluni kinaanersoq tassa Qillannguaq, Qillaq, 88-iuvoq. Maaj tallimaani inunngorsimasoq. Qanormaa taasarpa? Cinco de Mayo, ila cinco spanskisut, uno, dos, tres, cuatro, cinco de Mayo. Cinco de Mayo. Maaj tallimaani inueqarami. Hej. Otser nuannarisorujussuugaa paasivarput. Singeliusoq. Periarfissannguaq tamarmik ammapput. Hej. Hej. Qaa. Liverpooleqatit. Liverpool, hej. Leverpostejtortartoq. Taanna. Leverpostej. Qanoq, leverpostej. Tinguaraq. Ja, tinguaraq. Tinguaraq. Tinguarami taava taanna suna, takulaarsiuk. Liverpool, You Never Walk Alone. Isumassarsioriartunga, rappertartuusunga nalugassiuk. Ulluinnarni suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Aajinnassavassi. Noornoorliinnartussaasut nalunnginnakku. Ersiaq ajoraluarpoq. Kammassuaq. Kisianni taanna Red Devilsiugami. Qillannguaq sui. Wow. Wi-Fi. Sulerisut? Tassa unammisussaammat ullumikkut. Liverpool. Otsertussaagama maani misissoqqaalaarikka Pisiffik inuerussiutaa. Maani misissorsinnaagit level qassimiinnersuut. Ippassaaniisakkunni unammigatta. 4-0-imik ajorsarsimasuugut ajugaarulorsimasinnaagaluarlugu. 10 kroneerama 6000-innangajalluni. Ja. Kisianni itsinnaat. Siaul apisimagamersu. Suunuku. Købsal Elektronikkimi 500 kroner. Syvermiuugama. Mamarinerpaasakka eqqartussaagukkit Tinguaraq. Tinguaraq mamarisorujussuuara. Snapchatimi allakkusukkusi Facebookeqanngilanga, Facebookikkut tamarmik marsersinnaammat sumiinnersugut. Fuck the police! Sumiikkaluaraanni marserneqarneq. Facebookeqalaarfiunga. Uu, lia, asuliuna. Toorneq. Nakinniarinni. Facebookimi sumi sallusariaqartarluta. Sallunut nuannariorpasippara. Qangaanerpoq. Danmarkimiillunga. Nuummiittuusaarama. Sunaaffa politi. Total, mand. Ikani? Nej. Naamik, sumiippugut. Nuup nuujunnaarami. Nuup nuujugallarami ikaniittaraluarpoq. Ikani? Politiit ujarsimagaanni taakaniissoralugu. Kakkaak. Imminut oqinngavit? Ammunun imaaleriatallakkaluariga. Uff, DK-miittunga. Arsaattunut isiginnaariartunga Liverpoolip isiginnaariarlugu Englandimut. Taamaammat Facebookimi sletternikuuara. Aamma arnat allaannavittaarpoq. Arnat allakkusukkussi. Kisianni ataasiinnaavunga. Taamaattumik Snapchat ilumoornerup piviusuunerup toqqaannarnerup assiviitigut. Uanga ila imminut snapperfinnut ajorama. Snappersimasut takulaariartigit. Arnaanerugaluarpoq kisianni suneq. Attavilut. Ai, uanga. Sweepera. Tatsip sweepip qatanngutaa Inuk. Sweep. Soorlu tiguara. Tiguara peqqinnartortaqarpoq, inuussutissartaqarpoq, vitaminbombe. Tiguara sumulluunniit atorneqarsinnaavoq, kissanneqarsinnaavoq, nillitaalaartut aamma nerineqarsinnaavoq, aamma qeritinneqarsinnaavoq, ukiorpassuit pigineqarsinnaavoq. Arsartartorpassuit tiguartuuttarput. Soorlu Liverpoolikkut. Uagut tiguartortarpugut ataatsimooqatigiilluta. Tiguara qanoq ittumik amaanerpaaviuk? Paapoqqaluinnaavittorsuit. Ha? Tiguara qanoq ittumik amaanerpaaviuk? Tiguara suussagaluarami puulukeq. Svin, mand, soorunami. Kisianni qangami misilikkaluarakku. Ukallummi pisaqaaq marluk. Tiguanik tiguaraliorama naammassaruttorlugu. Nukkami kamaateruloorama. Ai! Suujo. Sunaaffa toqungajaasa. Sunaaffa nujaarutigajaasassimallunga. Sunaaffa. Tiguk. Qapernaasattorsoq. Takunikuuisi kalaallit tamakku ilaat nujaqanngivit. Immaqa ukallip tiguanik nerisoorsimasoq. Taamaammat puulukip tigua. Super. Liverpool style. Liverpool style. Meeraallunga maanna takunikuusama ilaat puiunngisaannagara anaanaq kakkittoq imatut. Nå. Kailu qillannguappaat hanalit tassami specialilaarpoq immikkuullarissoq. Tassa Naapereerpiuk? Kisianni naapikkusussinnaavara. Illit naapereerpiuk? Ataaseq Brugsenimi ugguuna eqikkiasaarami. Taava tupaasallunga. Oqarfigaara tassa eqinnanga. Susoo. Aisukki. Kisianni Snapchatimik kammagivara qillannguaq. Uanga aamma. Ilissi aamma kammagilersinnaavarsi. Qanormi ateqarpa? Snapchatimik tilføjinassavarsi qillannguaq. Taava tassa. Qillannguaq 88-init. Qillannguaannaq. Qillannguaannaq. Yes, uunga takuniarsi qillannguaq. Imaallaat taava. Qillannguaq eqqarsaatigilerlugu paatsiveerullunilu. Nuannarisaqalaartutinik ila qillannguat ittunik. Nå, ukorsi. Pingasunngorneruvoq, pingasunngorpoq tulliani Senior Naanaaqut taamaalinerani aasiit arfineq-pingasunut aallakaateqqikkumaarparput. Tulliani maluginiarsimassagussiuk, tassa sapaatip akunnera allortarlugu, terlinganerannut videoliagut, pranksit, skjult kameraat, hjemmevideot, hjemmevideonngitsut, skjult kamera. Tulliani taakkua aamma tullissaanut qilanaartuutigisinnaavagut. Ila, sulerititsissuugummata. Oqaqqusaanngilaq. Oqaqqusaanngilaq. Yes. Pingasunngorneq naalluarisiuk eqqaamallugu qanormaa illit ulloq nammineq pigaat. Bye. Bye.